مرحبا بكم عندنا سي هشام فاكر le fondateur de Entretien.com et de la start-up Web Auto, une start-up 100% algérienne constituée de jeunes Algériens qui essayent de œuvrer dans le domaine du digital en Algérie. Alors, تشوفوا معنا c'est quoi Entretien.com. Entretien.com vous souhaite la bienvenue parmi nous. En fait, ce qu'il faut savoir par rapport à Entretien, c'est que c'est une plateforme dédiée à l'entretien automobile et la réparation. C'est-à-dire dédiée à l'entretien et à la réparation automobile, c'est que notre plateforme permet de vous regrouper les professionnels de la réparation et de l'entretien. Donc, un exemple juste pour illustrer, sur Entretien.com, vous pouvez trouver un mécanicien, un tôlier, un électricien auto, un accessoiriste, un spécialiste de pièces de rechange, un spécialiste des systèmes d'échappement, contrôle technique, dépannage, lavage, et je vous épargne tous les détails. Je vous invite par contre à consulter Entretien.com et vous allez voir tous les professionnels qui sont affichés sur notre site. Vous pouvez rentrer directement en relation avec eux, vous avez leurs coordonnées, leurs informations, les horaires d'ouverture, les jours de travail aussi. Donc le but c'est de faciliter aux automobilistes le fait de trouver le meilleur pro pour faire une prestation, que ce soit un entretien ou la charge, une réparation s'il y a un incident sur la voiture. J'essaie de vous résumer, mais on va voir entretien, on va le décrypter entretien, Inch'Allah. Donc là, on va voir techniquement comment surfer et trouver ce qu'on recherche sur entretien. C'est simple, c'est très simple. Voilà déjà la page d'accueil d'entretien. Donc, on a un champ de recherche pour les besoins imminents. Par exemple, un mécanicien, mais un est urgent, il y a un truc que je dois régler. Donc, un des champs de recherche, tout simplement, un professionnel, خير. نقدر نطابي باش نربح الوقت ولا نشوف في لا ليست كاريم. Donc là, mécanicien. La marque de mon véhicule, je mets la marque de la voiture TE. Donc là, on va faire un petit exemple. C'est juste un exemple hein, pour illustrer. La wilaya, وين راني؟ je mets la wilaya اللي راني فيها. نقدروا pour إلا نحوس على mécanicien dans une commune précise. مانيش حايب نبعد. نقدر ندير هنا لا كومين اللي نحوس عليها. Une fois que درت لا ولايه بيان سور فاش لو سيستم تاعنا يعرف واش من كومين يافيشي لكم. وإلا راني نحوس في الجي في لا ولايه تو طونتيير ماشي مشكل نخليها هكذا. هاد لا بارتي هادي مو كلي هذه كي كون انا على بالي بلي نحوس على واحد ونعرف اسمه تسماني حايب على هاد نحوس على داك لو بروفيسيونيل باغ اكزومبل اوفا غلاس بور لو فيتراج راني حايب نروح عند اوفا غلاس جو مي ايسي اوفا غلاس يخرج لي ديريكتومون جو مي كو مو كلي اوفا غلاس ريشيرشي تخرج دونك تاعنا حنا رانا نحوس على ان بروفيسيونيل في لا ولايه دالجي على ان ميكانيسيان بليز اكزاكتومون اي سي كان اكزومبل vous pouvez faire ça pour tous les pros تاعنا l'entretien les rampes le site تاعنا donc انا par exemple je suis rentré je viens de découvrir entretien ونحب نشوف qu'est-ce qu'il propose هذا le site techniquement واش فيه كاع. Ben c'est simple, je rentre ici. Il y a le menu horizontal. Là, on est en version desktop, on est sur PC. Hein. Mais c'est la même chose au mobile, il y a juste un petit peu de design qui change parce que l'écran il est plus petit. Donc là, vous allez remarquer qu'il y a trois catégories. Il y a les ateliers, les services d'entretien et vente de produits. هنايا كاين une option خدمه نضربوا عليها ان شاء الله طلع دون بالون. عندنا les articles, هذوما tout ce qui est actualité. Donc حنا من داك nos journalistes يمدوا des conseils في l'entretien, في la réparation auto. هنا la langue. Pour les gens اللي يحبوا يستعملوا لو سيت تاعنا اون لونغ عرب بيان سور هاي لك العربيه اللي يحب يستعمل الموقع تاعنا باللغه العربيه يقدر ينقر هنايا على هذا الزر يخير العربيه يخرجوا لو سيت كاع يولي له الموقع يولي له باللغه العربيه ويعني ان شاء الله يلقاه اوتيل ويقدر يستعمله اله. Quelques informations clés à le site تاعنا. Il faut savoir que l'inscription sur le site تاعنا pour les pros et pour les clients c'est une inscription gratuite. Les informations sont affichées pour tout le monde. Vous n'avez pas besoin d'avoir un abonnement ou de créer un compte pour avoir le numéro de téléphone du professionnel يعجبكم. Donc, on a plus de 20 spécialités sur le site. On a des professionnels certifiés. Les professionnels certifiés, c'est l'équipe entretien. Ils donnent une petite visite à l'atelier pour voir est-ce que réellement les informations données sur notre site correspondent. Devis en ligne, bien sûr, c'est gratuit. Vous demandez les devis, les rendez-vous comme vous voulez, en illimité et c'est offert pour vous. Donc voilà, on a trois rubriques. Ils sont là. Donc ils sont en détail. Atelier, les métiers de l'atelier, donc mécanique, vitrage, pneumatique, sellerie, garniture, climatisation, échappement. Deuxième catégorie, service, donc lavage, dépannage, contrôle technique, spécialité GPL. Et la dernière catégorie, vente de produits, faire la pièce de rechange, l'accessoire automobile ou la casse. Donc, les trois catégories, tu as le site.
par exemple, au clic un dépannage, il faut le les dépannages inscrits sur notre site. Il peut les voir, il peut les consulter. Ou qui m'a la même chose. Donc, on va jeter un petit coup d'œil. L'option درناها جديدة اسمها خدمة. هذه خدمة, c'est en fait une page dédiée les offres d'emploi. Donc les professionnels inscrits sur notre site, ils diront les offres d'emploi. Merci pour cette visite. Merci à toute l'équipe Motors Actu, le site web d'information d'excellence en automobile en Algérie. Franchement, j'espère que cette vidéo vous sera utile pour découvrir Entretien. Et surtout, attendez-nous, Inch'Allah, nous avons de très bonnes surprises très prochainement. Et on a comme un petit scoop, l'application mobile spéciale pour les professionnels. Elle va être lancée, Inch'Allah, la semaine. Donc, Inch'Allah, on est toujours à l'écoute. Hein. N'hésitez pas à nous contacter sur nos réseaux sociaux, sur nos numéros de téléphone. On est toujours à l'écoute, à l'affût de vos besoins. Le but, Inch'Allah, c'est de vous aider à entretenir et réparer votre voiture avec le moindre coût et la meilleure prestation. Et merci encore une fois à Motors Actu pour ce magnifique travail.